Per la serie 13 Barbara Zornio in 1, Giulia Beber in 2, Sofia Gasparotto in 3, Nayara Alegria Ateca in 4, Elena Pavanne in 5, in 7 Alessia Di Salvo, in 8 Arianna Moar. In sesta corsia Emma Boni. There's only so much you can learn in one place. The more that you wait, the more time that you waste. E intanto Costanzo 1:13:75, Elena Costanzo, Padova Nuoto alla vittoria di questa serie.